Neb sib hlub los tau ntev ntev lawm, hnub no kuv yeej paub hais tias koj dhuav dhuav nws kawg nkaus li lawm. Nyob rau koj lub siab koj xav muab nws tso cia thiab mus nrhiav dua tus tshiab. Kuv paub hais tias nyob rau koj txoj kev xav thiab koj txoj kev ntshaw, yog tus neeg uas zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug, noj qab qab hnav zoo zoo, tsis zoo li tus tam sim no uas nyob nrog koj. Tiam sis kuv xav qhia rau koj paub hais tias tus neeg uas zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug ntawd puas yuav nrog koj nyob tau mus ib txhis os? Xav kom koj tig mus xav txog thaum koj tseem txom txom nyem uas tseem muaj nws nrog koj nyob, thaum nws tseem nrog koj noj mov lub me nyuam hab me me nram qab ke, nws tseem nrog koj noj fawm lub hab me me tom ntug kev. Yog hais tias tus neeg zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug ntawd, xyov nws puas yuav nrog koj noj thiab xyov puas nrog koj nyob los txog rau niaj hnub no. Tus neeg zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug ntawd nws puas yuav kam nrog koj caij koj lub niag tsheb lwj lwj thiab qub qub uas mus qhov twg mas nrov cog khob lauj kaub os los? Koj txoj hmoo muaj kawg nkaus li, koj thiaj li ntsib tus neeg uas nws hlub koj tiag. Txawm koj txom txom nyem los nws thiaj li tseem nyob rau ntawm koj ib sab. Txawm hais tias koj muaj muaj mob los nws thiaj li txhawj txhawj koj thiab poob lub kua muag rau koj. Yog hais tias muaj ib hnub twg koj plam plhuav tus neeg uas nws hlub hlub koj thiab tshua tshua koj mus lawm, koj mus ntsib tus neeg uas koj hlub hlub thiab koj ntshaw ntshaw nws, ntshe koj lub kua muag yuav ntws rau nws ib hnub ob peb zaug los twb tsis tsaus ntuj os. Hnub no koj hlub txaus ces tsw paus, koj hlub dhuav ces tsw quav lawm los tsis ua li cas. Xav kom zoo mog, tsam muaj ib hnub twg ces koj xav txog ces nws lig rau koj, thaum koj nco txog ces tshav ntuj twb ci puag nram qab ha lawm os.